Yaa sɩd be ziri émission pʋg la d be woto m sãambi sɩd sũur yaa noog d pʋʋsa y fãa y sẽn wa n tɩ be zĩig ninga n dũni wã wen vɩɩsa a naasã fãa n get tõnd émission wakat kãngã reeg d pʋʋsmã sõm-sõmbo rũnnã tõnd leb n paama taaba d paama koe zugme tɩ d na n dɩka n pʋɩ ne yãmba dɩ d rũnã rʋʋgã pʋgẽ tõnd sẽn paam ned ninga d rɩtengã yaa monsieur Tiendrebeogo R Alassane Makoroni. Makoroni, kibare? Sũur yaa noogo. Awa, tõnd sũ-noog n yɩɩda. Ok, d na n kell n bẽda ne tõnd gom tʋka n pʋʋs Burkina Faso soaadbã gill fãa la d yetɩ Wẽnna gãneg zamaana baane. Amina. Rũnnã rũnnã yɛl buud nins fãa sẽn be Burkina Faso wã, Wẽnna rok d zugẽ, Wẽnna bas d tẽngã ne laafɩ le sũ-noogo tɩ d paam n deem ne nen-taab reem nongã zug tɩ boto sakdame. Amina, bark barka. Monsieur Sore Alidou Kazadi, bãmb n be d goabgd pa mi pugla sẽn ning woto nina na n wa sʋkrame rẽ yĩnga yaa Kazadi la woto b yaa neda to yaa bãmb bala. Y kibare? Laafɩ bala. Y soolem fãa. Yaa sõma. Wẽnna sõngdo y koɛɛ ne gɛtba. Baoodg koɛɛ ne gɛtbã yaa tɩ d namda ka tar noor nanda pʋʋsd gɛtbã yaa koos yãng bala nan be ne tõnd ne gɛtbã fãa gilli yaa Wẽnna peeng ma weng ninga sẽn nan pukdã t'a lebg n dʋ saasẽ n kell n meneme tɩ yaa yẽ bala na n paasd yell tɩ d sũurã ka noome la fãa gilli d miime tɩ naabã Wẽnnaam leoka d kosgo. Y bar kosgo tɩ y doa ya doaaga d sũur yaa noogo d pʋʋsa y fãa leb n yɩlme rũnã tõnd koe zugame sãam-biisi yaa zagsã pʋsẽ la d na n leb n kẽ d na n goma zĩnd n taar yelle tõnd na n sʋkame n gese yãmb sã n yaa raoã n tar y pag tɩ vʋɩ ne taab tɩ noome tɩ yãmb wa yel paga ad bãmb yãa pag a to n dat n dɩka wa paase tɩ lebga yiibo tɩ pagã yeta pa sak ye n tõdg fas a sẽn pa saka yãmb na n modga pagã n dɩk pag n paas bɩ y na n basame a yeta pa sakã tɩ raoã wã ne supa noog zakã pʋga bala zĩnd n taare kãadem a yaa vɩɩm zãng yelle del koe zugã la woto tɩ d na n deng wẽnem n teesa makoroni n sok b n gese sã yãmba yãmb sã n tar paga n wa yã pagã to n dat n dɩk pagã n paase n wata tɩ pagã be zak wa tɩ yãmb togsa t'a bãng tĩire tɩ rat n dɩka pag to n paase tɩ pagã yeta pa sake yãmb na n kɩɩsa pagã noorã n wa ne pagã bɩ na n kell n tika pa sakã n bas tɩ pa woto del taoor tɩ yãmb koɛɛ tagsga yaa d na n wilga gɛtbã fãa tɩ tõnd sõs kãngã b sẽn boond tɩ sɩd bɩ ziri wã a yʋʋrame n gomda a toore yaa kɩɩs taaba ned fãa kota a tagsgo ned fãa me waooda a to a tagsgã pʋgẽ tɩ yaa woto bala pʋgẽ beene tɩ ned fãa rɩk bũmb t'a tall yõodo n kõ d sosgã pʋgẽ me y wat n to yaa d sẽn maan wala film koɛɛga tɩ pʋgẽ beene ket n paasd sõsga seem paasd sõsga pãnga paasd yam dãmba tɩ sõngd d fãa gill kɛpe dɩll monsieur Makoroni. Y bar kʋsgo bon mam tẽedame tɩ yõ ka le be sokr wa yãmb mime tɩ zak zãabo yaa yel-tʋʋgo wat d zĩndme yaa wat d zabe wakata me ale ka wala rasem pii yelle bɩ yʋʋm pii yelle bɩ yʋʋma nu yelle yaa bũmb tõe n ta wala yʋʋm koabga bɩ yʋʋm kobsi ned ka mi vɩɩm n tekd ye dẽl yãmb man zoe n zĩnd ne taab tɩ fo wa ges tɩ a fo yɩ yenga la fo tɩg n yẽnda bũmb sẽn wẽnna en tout cas tõe n yɩ maam sũ-noogo maamã zaka soaba m gesame tɩ yõ yaa sõma ne maam fo sã n wa pʋɩ ne pagã pagã sẽn zoe n mi bũmb ning sẽn be zakã pʋgẽ mi zakã vɩɩm n tekẽ wã mi yẽ n zoe n legl kambã n tɩg n yaas zĩig ninga wã sã yel foom tɩ a mam ne rat n gosã lame yaa zak soaba tɩ sãn da sakd bɩ yɩ basa yaa tɩ d gos Wẽnd n ges tɩ mam sẽn nan be mam masã wã yãmb dat yel ninga mam tõem fãa ayo koa y buud ka be yaa fo soka n gesa na tõe sãn yeta na tõog fãa ayo kai bɩ bas ba tɩ wẽ-zemsa koom. Makoroni, pagã sẽn tʋdg t'a pa rat pʋg tɩ wa rɩk pagã to n paasa yãmb dɩkdame n paas bɩ pa na n dɩk pag n pa na n dɩk pag n paas basda woto yaa tɩ Wẽnd mi yõodo. Bala yãmb zoe n gĩnd to-to meng yaa yãmb zoeta pagã tɩ tõnd ra tɩ wa tɩrg woto. Pa zoet pagã ye la wilgame tɩ fo sã n zĩnd ne ned ba yaa ra yit n daare fo zoe n mi a zʋgdo rao tara sũ-noog wã sẽn tõe n yĩn tɩ yãnde n dat n mak n gese la a tõe n yĩmame tɩ zakẽ wame bũmb wʋsg ka pa wa ye bũmb sã n ka pa wa tɩ fo wa gom tɩ b tẽe foom b maan foom rapɛlle fo me sõma sẽn maan sugr bala tɩ dũniyã boto tɩ kẽngd n tɩ yaa noogo. Bar kʋsgo monsieur Kazadi. Ouais. Makoroni wingame sã yaa bãmba pagã sẽn pa saka bala bãmb na n basame bala yaa vɩɩm zãng yelle. Bon. Pʋs bara kʋsg ne yãmb wã ne sokra woto wã tɩ d mime tɩ rũndã wã yaa sonde rʋʋra zam tako tɩ wʋsg sɩd zĩime tɩ Wẽnnaam kõb tõog tɩ b tar paga n dat pagb n paase pag n paase wala sõasa ning yãmb sẽn wa ne wã la a ka tar kẽng la wa ye. D sãn na n dɩk wʋmda koɛ-koɛɛ bala yẽ mengã sẽn be ne maamã bãmb wa n dat n kẽ kãadmã ne yẽ wã mam tõe n yeelame tɩ yẽ kãadmã mam a va tɩ mam ka tar pagb n na n bõ yẽ menga mam leoka neb tɩ fullem dat n maane tɩ b lagm n kels la wa mam leokra sasa b sãn da yeel mam wakat kãngẽ tɩ mam bas kãadem nan meng la mam da kãadme. Est ce que yẽ na n waa mam nengẽ la yẽ wa mam nengẽ n wa be ne maam tɩ mam wa rat ned me sẽn yɩ n yaa wa yẽ n wa paas yẽ tɩ yẽ tara a wɛg tiismã rãmba n yetɩ ka tõe mam dat n sokame ges wakat kãngã yaa baas mengã so tẽngã la sãn ka mi sãn ka mikame tɩ sãn ka yaa baas so tẽngã wakat kãngẽ yẽ wã menga mam menga kõta meng sũ-noogo ne a menga sẽn deng n zãgsã awe kãadem name yẽ waame mam paama yẽ wa n bee ne maam mam bee ne a mam pa riga mam le yẽ mam sẽn dat n le wa paas yẽ e toab sã yẽ sẽn kõt moɛɛ wa yaa zeme taab wɛ a sãn lob moɛɛ menga fo sãn data tõe n loog la tõe loogdame bɩ bõe a ka mi maan orãs tɩ neb rule loogɛ la b tata b sẽn dat wã wa mam na n yɩ stop wakat kãng bala n wilga vẽeneg bala mam dat n tʋm tʋʋm ninga wã sã n mikame tɩ na n yɩ toog ne fo na n sãam fo vɩɩm bɩ fo mao n leb sẽn yɩ yaa bõ puisque m na n gomda ne yãmb nan kɔa rat tɩ d na n dɩ tayla yella zãng tɩ getbã bãnge la b bãng yiib zĩiga tɩ d mim tɩ neb n get tõnd wʋsgo hal n zĩig sũ-toogo n dat pagb n paase saar n pɩb ne yaare tɩ yaa ka mi b mensã sẽn be nina menga woto menga yel-kãngã meng kɩtame t'a kẽne wa tɩ fõn ki we n dat pag n paas tɩ pagã yetɩ ka tõe t'a rɩk yella toogo ka yõ meng ka c'est pas possible yõ ka yel sẽn yaa yõ koa n fɛɛr meng sẽn yaa toog kɔa rigda lame yeta lame bala koɛ-koɛɛ bala d na n wa ne gomda vɔrem tɩ wakata min dat n paooga tõndo wilgda lame yaa sãn mikame tɩ fo sẽn ka rat mam kãad mam bao pag n paas fo wã sãn na n yɩ toog ne fo wa yibeoog bɩ wa zaabre sã yaa na nadem sãn mikame t'a yibeoog la sã wa re bɩs loog yibeoogo yaa zabr la wa re loog zaabre. Non, ka be wẽna reeda wẽna ree mor yaa non, puisque mam neng wã ka be wẽna reega yaa kelg sõma. Yãmb n kõ pag sota loog. Non, la kel da sãn na loog yibeoobã na loog zaabr la. Oui. Wẽnna sika laafɩ yãmb yella mam ka kɩɩsd ye mam data yãmb bãng tɩ yãmb goma gomde yãmb yeelame tɩ yãmb na n yɩ estope ka yãmb yeel woto. Oui. Ges yãmb yaa estopa yaa neb wãn n kell n tat estopa ya na yaa orãs bala n zems bala yaa tɩ b kell n wẽ fusi tɩ kell yaa sii. Mam yeela yãmb yaa non orãs ned orãs ned ya mi wũ. Orãs ned sãn pɩɩg laasre. Kelgre orãs ned sãn ma sãn yeel yãmb tɩ yãmb ne pagã zĩnd n tar sẽn zoe n ta to-to wã tɩ yãmb yi bala ninsaal ka tõe n wa maan ye tɩ ka sẽn yã ye fo yiime sã ninga fo yaa tõeme wa ne yel-kãnga fo tẽng pʋgẽ soaka tõe n wa me yel-kãnga fo zood tõe n wa ne yel-kãnga fo buud tõe n wa ne yel-kãnga. Yel bʋga. Kãadmã paoosga wa fo tõeme yẽ voyage saba fo tɩ yã ninsaal yaa bõe yaa sõsg wã n tɩgd sẽn wa ne niina fo meng yetɩ Wẽnnaam ninga m sã n yãmb bas yõ ka ka neere ges neda tɩ rẽmã buudu fo na n kõs meng n lebg n wa yiri ou bien fo buudã zĩnd yã taab yetɩ a sɩda tõnd biida zagla la tõnd me ra ka paam bũmb n paasa ye a bõn tẽngã a bõn dãmb da kõda yaa tɩ na n dɩk n paasa zagla tɩ sã n sɩda yẽme modgdame wala fo menga toor n zoodo seka bool fo yetɩ sã n sɩdame ned sõngo fo me nam ne maam ka tar m na n maanega soabe la na n dɩka Wẽnd yaa mam bobl yaa tɩ fo me tɩg n sõngd tɩ dũni yaa boto yed pa yĩm taabe yel bãmba tõeme n pʋɩ n kõ foom la fo tõe n sakame neda taoore n yik n was zakẽ wa pʋɩ zakẽ wã zaka pʋɩɩrẽ wã paga tõe n tẽ yã foom yɛl wʋsgo parce que ninsaal daaba tɛkã yaa bũmb sãn wa bɩ yẽ ges n be yẽ taoora la ned sã n ka lebg n yeela tɩ ges poorẽ wã tɩ bũmb zĩnde la sẽn wat beoome bũmb n be a me yaa toog sã ninga tõnd pagba nekda tõnd bũmb tɩ m waabo tõnd pagba nekda tõnd n yɛla tɩ b sã n yeel foom tɩ m baase n bas tɩ na wʋma taaba tɩ pagã sã n wa yeel yãmba zakã soab yaa sɩda zak soaba mam pa kɩɩs yãmb pʋra ye m ka yetɩ m tõdgame. La yãmb me mag n gese yel-kãngã la yel-kãngã. Bon, koɛɛ bala mi tɩ yãmb meng sã n na n leb noor loti wã n zĩnd tõnd piig bɩ a nii pʋgã yaa tɩ pagã yel yãmb n bas tɩ m na ay mam na saam n yãmb gomda n na kõ yãmb pa yaa pagã yel yãmb yaa a mam yẽ ka kɩ la rĩng yãmb manda bas tɩ paam zĩig yaa tɩ d yaal n paas ka sõng yãmb yet tõnd zĩnd kambã yopoe. Yãmb zĩnd tara tõnd goamã wẽnnaam yeela yãmb pagã yeelame ta tɩ pa tar me pagã yeelame tɩ pa sak. La mam sãn dat tɩ bãmb wʋm bũmb ninga wã yaa sã ninga gomdã meng kɩtdame tɩ foomã zaka soaba sak tɩ gomda yaa sɩda wala pagã meng tõe n tikame bala yel fo zak soabã n pa sake sãn ka sak yaa pagã sãn yɩta ka sake mam daaba yã yãmb bas furã sii la y zẽe paga tɩ wẽnd buum tɩ reta d kambã tãb a naas bɩ a yiibu seka Wẽnnaam pẽgre koɛɛ ya ka be goama yiibu sã n fõr sẽn kẽng tɩ n yek bãng sɛra t'a yãmb n mi. Aye, bãng sɛra d goam pa gom yaa tɩ fo n data wa ne yel ninga mam data wilga koɛɛg-koɛɛga a makroni yaa paga yaa mam tõe n yeelame tɩ a ket na yaa zag bõs ne maam. Zag bõasa. Yaa zag bõas dɛ puisque rata yeelame tɩ moosã yeelame tɩ rɛɛr bilsr n kʋʋd bi-bɛɛga, rɛɛr bilf n kʋʋd bi-bɛɛga. Yãmb wʋmda gomda võore fo tõeme yaa n tara rɛɛr dãmb mooneg yaa bõe yaa grand voyou quoi wa tɩ yõk noa meng tɩ kell sɛg fo kaalem bal quoi kãadmã me tõe n sãamame rɛɛr kãngã me tõe yaa kɩdg woto bala la tõe n sãama kãadmã yaa bõe meng n wilgde tɩ ned meng ninsal meng yaa normal woto n be ne a pag n wa rat pag n kẽes n paase tɩ sor ka be ra na n dɩk koɛɛ-koɛɛ menga yaa waoor meng la mam menga sẽn da reng n togsa wa meng kɔa sã pa rẽmda tõe meng ka togsa wa. N wa maan furo woto? Ah non, c'est pas ya mam koma ned wɛ a ra tẽ be zaka pʋg woto bala a wat n nees yaa dada dada dudududu yaa wa wɛ tɩ tẽeda tõa n tɩ moẽmbã tar zoe zĩ bõn bala organisation tɩ rɩɩmã yaa bõn bala t'a me yi naanebã bala yẽ tɩ fur n be zak n ka bala mam menga sẽn nan boola n nan togsã mam na n dɩka lame n maan ninsaala la yẽ sãn dɩk mam maan bʋʋga mam na n lebsa la ladmã. C'est pas possible dã n kell n bẽeda ne yãmb sõsgã pʋga n wa ne yella to n paase mam da goma ka sõsga sɩngr bala ne bʋsg tara problème bãmba buudu makd problème yidgr n kongdẽ la yaa bãng tɩ yita bãmb menga neesẽ ned sãn na n tar pag n dat n maan mariage n paase ka faoosmã tɩ fo togs bɩ a zakẽ wa ye. Pa tɩ le fo togs? Ka tɩ le wɛ. A makaroni goamã kaana yaa bãmb yeela yãmb yaa zĩnd n taara yaa vɩɩm zãng yelle. Mam pa rat vɩɩm ye. Bãmb yeelame yaa kelg maam sõma zĩnd n taara yaa vɩɩm zãng yella yaa yãmb sã n modg paga t'a yaool n tool n ne yã sẽn ne wã yɩ t'a pa sake tɩ yãmb wa ne pagã tɩ wa ne pãnga a tõe n wa yɩɩ zag wãare. Zak ka tõe n wa baa fɩ baa a yõome. Non, yaa tɩ moade c'est pas possible yaa tɩ mam kẽng dɛ yãmb da kabl maam ye la tɩ yeelame yaa yãmb dat n kabl maam to-to yaa yõ tõdgr ka tol n tõe n maan zaka baa fɩ dala zaka menga na a sãn maan meng tãm sãn nɛrb meng kɔa mam mi mam na n tʋʋm tʋʋm ninga dɛ mam tara yɛl n na n tʋʋm ne pagã meng kɔa mam na gom ne yãmb yem a sã wa yibeo bɩ a mõ loog yibeo wã sã wa zar bɩ a loogã mam tõe n menga t'a loora meng yɩɩma sɩɩb ne m tõeere. Ok, nan tɩ yãmb wa ne mosiibã yaa mam na n deng n gomame tɩ yãmb yaa n tuki masiibã kolgã wa kelg maam yãmb miime tɩ nebã n be tɩ b sẽn fur pagbã menga b menga kell n fura pagbã n kell n yara kãa-rãmba la sɩngame tɩ wãna mikame tɩ sɩngame meng sasa ninga tɩ mikame tɩ yaa wala fo patron wã fo sẽn tʋm ne a wã fo yɩ bi-terga n zã tɩ patron wã meng kell wa sak bala n kell yel fo n bala a mam ka na le bas fo tɩ fo looye a ra zẽna b kell yaa fo paga. Mam tʋʋga de. Kãngã yaa furi la yãmb tɩ n maana. Da kẽene gomda zĩ-kãngã non, da kẽene gomda zĩ-kãngã dɛ yet yãmb da yiis maam. Ba mam tʋʋm tõe n kẽng ne m gomda yaa tɩ yãmb me tõe n yiisa maam masẽn beẽ wã la maam miba tɩ yaa tʋ patron kõ fo n paga tɩ fo fur n zĩig zakẽ Wẽnd sẽn maan neere yãmb tar etaasã nuwã tãabã yaa yãmb me modge la y mi sɩgre tɩ wẽnde paga baaba me tʋma pãnga tɩ yãmb yik yaa yet yãmb yaa gãndao tẽn-kãngã yaa wa t'a yel paga yaa a wa na n togs lame yaa tɩ m data pãng furi tɩ pagã yel yaa a ka na sõng yãmb ka woto la rao ning sẽn na n kẽna nao tẽn-kãngã wã rao ning sẽn na n maoog yib n konga yaa yãmba tɩ m wa bala yãmb goma raood goama mam data yãmb meng sak. Basɛ tɩ nan gom wala yãmb mem tɩ nina yaa a tũudmã pa gɩdga t'a rɩk pagã tʋ n paas ye. Pa tõog n paooga ye. Ka kẽng tũudmã. Pa goam baaf zĩig. Yaa makr tɩ mam dɩkda makr n togsd yãmba bũmb pa gɩdga ye, pa makr ye, sã wa n dɩkd pagã ye wame a pa rɩng a pa yeela tɩ m pa na n yɩ bao pagã tʋ n paas fo pa baaf fʋɩ pa tõome n kongã ye t'a wa wao fo n wa yeel fo a m na n bao pagã tʋ n paas tɩ fo yike tɩ pa tõe ye ninga Kazadi sẽn zĩ n gomd bom ninsã yaa pa wala pagba me sẽn mi yã beleng n todg bala n dat n maan gãn dalsmã mam mi wa wãne wa yilas kõm zaka sɩda. Non, mam tẽedame tɩ yikãngã yaa a ka beleng yĩng ye. Mam rao sẽn pid normal a sẽn maa gãan yʋng n tagse, a sẽn maa kẽnd pʋgẽ t'a tagse, a sõsg pʋgẽ t'a tagse. Fo n dat n maan yella la fo sẽn tɩ togs tɩ pagã yetɩ ayo zak soabã sã ne maam mam ka saka yaa fo n togd n lebg n sok f mengã n ges yɛla yaa bõe meng la pagã sẽn ka saka wa. Bãmb tara. Fo sã n sok f mengã boto fo mengã na n yã yella zĩig wa mos yeelame yaa zuka põgd n linga soab wa. Mam da ratame yaa. Fo mengã miime tɩ pagã Kelg yaa, yetɩ ka makoroni. tõe wã fo mi sabab Makoroni. tɩ pagã yetɩ ka tõe. Yaa fo ka- mengã sɩd na n sak tɩ ka tõe wã. Yaa ka tɩ d le yẽ wã poorẽ la. Ka be yaasa ka ye yaa gũm maam mi sã ne fo n dɩk mak ninga wã sã n mikame tɩ tũudmã la bõn-bõe wã fãa ba tũudmã sãn da kõta sore yaa fo mengã mi fo zaka zãab meng fo sẽn zoe zãad zaka rũnã rũnã. Tɩ fo mi yel ning n be tɩ be fo a ra wa mi rẽ wɛ. Fo sẽn mi n rẽ ne wã tɩ yaa. fo tõyame wɛ Ne- n wa to yeel pagã tɩ pagã yetã pa sake. Neb wãn la sẽn rẽ yĩnga pa wã la sẽn mi n dẽla wã maam dat tɩ bãnga yaa neb wãn n maana b yõor yam leo t'a lebg pakre. Mam menga yõor yam leo la mam maana tɩ lebg pakre sõor yaa wãna fo yiime tɩ Mam mam maa yi mam mam datame yaa tɩ fo mam kõ mam maa- mi- modgrã émission pʋgẽ yaa. yaa makoroni yaa bõe pakr n tõe n wa zĩnd be. Non, koɛɛ ya mam sẽn zĩ n maan émission wã masã wa tɩ ned yã maam rao-kãngã wa a pugla yaa sõma wa a ninga nug bĩnga ka loe ninga montre a sũurã zoe yaa noone woto bala t'a yã maam yetɩ a sɩd mam data yãmba maam n togd n bãng tɩ mondrã masam da mondrã t'a yʋʋmã tã bɩ a naasẽ ka le yaa zaam dɛ mam pa ra mondrã ra bɩ mam pa ra mondrã ra tãte yaa yʋʋmã naas mondre maam n togd n bãng tɩ mam noeerã yaa noeer n ta yʋʋmã tã bɩ a naase tɩ mam yel neda yaa sã n sɩda wa wʋm la wẽnna waoog fo ad m ka na n tõog ye bala wẽgat kãngã wã yaa toog ne maam fo sãn lag n gãan tɩ pagã kõ foom fãn t'a be a sẽe zĩm tɩ fo wãbe fo yik n yɩ zũn-zũn n t'a yeel madam bala m yet n na n togs yaa tɩ wẽnd sõngame ned n yeta ratɩ m yetɩ m na n wilg tɩ m na n loe furi ka pagã n na n kõt fo tɩ fo rɩ tɩ fo rat n na n tɩ tog tɩ f na n loe furã la wẽnna kɩ tɩ pagã meng ra yel yaa ayo m sakame tɩ f loe n wa tɩ zaka wʋsg tɩ f bãnge tɩ fo kẽ reer. A makoroni goama yaa goama ratɩ tɩ goama yaa goam sẽn gom ne tɩ mam ka tẽ n leb gomde bala yaa ned sẽn gomde n lebg yaa ned sẽn paam pag n lebg n vet pagã nin-bãmbã buudã non, nin-bãmbã buudã yaa neb sẽn paam pagba lebg n vet pagba yaa bõe tɩ m yet wotone. B sẽn zoeta yaa zaka wãaba. Zaka ka tol n tõe n wã ye non, a wa ne yɛl ka pĩnd yaa tɩ fo sẽn na n maan ne n tʋʋm ne bõe tɩ boa maan yel-sõmde mam yeelame bala ba yaa mam dat tɩ baa pʋg-kãng menga ba yaa a ba wã meng ba yaa ma patron dɛ kõ maam mam dat n maan yel ning bala n yɩte b sãn ka ra dẽ bɩ wa rɩk biiga ne sɛr sẽn looge la bas maam tɩ mam kell n continue parce que d sãn na n kẽng taoor dat tɩ yãmb goamã masã mam tõe n yeelame tɩ getbã sẽn get tõndã b getame n dat bũmb la b sẽn dat bũmb ninga yaa bõe yaa tɩ tõnd gom tõnd togs yella nifã tɩ paka bãmb me tõnd wa tõnd sẽn ne neb me woto n sɩd tar pagb woto n dat woto n paas pag tɩ ka tõe n wa yi n tɩg n dɩg zags n lu waase mar n kẽng n tɩg n ningi n soos ne kẽnd be yʋng 23 heures 1 heure et kelgse woto sã wa wato be tɩ bãmb da kẽa kafe yũugu la fãa yaa bõe fãa yaa bõn fãa yaa ka rat n yals bala n togs bala sãn ka rat bɩ loogã togsda soaba bal kʋɩra mam dat n maana mam dat n kẽ kãadem n paase. Nina yãmb sẽn pa togsda yãmb tẽedame tɩ yaa bõe tõem tɩ yaa ninsaal neb tɩ waoorã la rabeemã bala yaa wa makoroni goma kaan n tɩ yaa wa yãmb pa wʋm ye. N gom tɩ bãmb bõe? Yeelame yaa zĩnd n tara yaa vɩɩm zãng yelle yãmb miime t'a buudã tõe n yɩ sabab tɩ zaka wã mam n sokd yãmb. Mam pa rat yeelamdẽ wã. Non, mam dat yeela yãmb yaa yãmb sã n wa tɩ zak wã kɔa pag meng sẽn da wa zak pʋga wa zak wãab wɛ a ra ka wa meeb wɛ pag buudã sẽn da tag zak pʋg woto yaa ratame tɩ zaka wã bala yaa bãmb me roga woto n pa tʋʋd pagba dɛ la sẽn be b sũ-lingã pʋgã pagã b sã n yãaga woto ne mariya sẽn peeb n ta fãa rat n wã zakã la lebg n yi loogẽ le tɩ bao zĩiga to n kẽnga yaa bãmb me décision la yõ wa na yɩ roaba la bɩ yɩ roaba la. Kazadi. La Oui. Pagã sã n todg yaa Eh. tɩ fo kɩɩs wã ne pagã. Pʋg tara sɩngrã zĩ, yãmb mim t'a na n yɩ zĩ-kãnga. Non. La yãmb mim t'a sã n sak tɩ yãmb wã ne. Yãmb dat n maana yɩll bõn na n kõ mam masma ra tɩ yeelame yaa yãmb goma ka sẽn tõdga yaa la wilgame menga ba tɩ yaa ned menga woto a ra tõdga fo nebã gill fãa. Pagb nins sẽn tõdgd b wa yel bãmba wã, yãmb sã na n gilg yilg n gese mika menga tɩ rao neb menga a ka rat rao neb ye. Fo a mi wa n boond tɩ fo a mi wa buudã wa buudã meng ka tõe n wa rao zakẽ yaa yaa pʋg taal la sẽn da reng n zabd menga t'a a nifa rag n nan ka yẽ paga kɔa. Wa yaa pʋg taal la sẽn zabda. Makaroni, mam datame tɩ yãmb maan makr bilf yaa mam data yãmb maan makr bilf tɩ monsieur Kazadi tõe n wʋma võore bala sẽn sõsda yaa nebã na rɩk bũmb tɩ y yõod n kõt fãa gill kɛpɩ zaka pag sẽn tõe fo sẽn tõe n modg pag maana sẽn pa rate tɩ pagã me wa ne yɛl tɩ sek zakã na wã a tõe n ya wa bõe ne. Nan meng yaa wa bãmb yetɩ bãmb na n modgame n kẽesa yaa yãmb sã n modg n na n tõog tɩ pagã sɩd kẽ yaa bãng tɩ pag ning yãmb sẽn wa ne wã Wẽnd sã n kõ biiye n paas kam ning sẽn da be be wã kom bãmb zoeen ka na n tol n wʋm taab zakã pʋgẽ. Ya kamba re. Yẽ yaa pipi yelle. Bõe kamba? Pagã sã n dogla yãmb wa ned yãmb datame tɩ rog wa. Oui, m datame tɩ rog wa. Yãmb pa wʋmda makaroni goamã. Mam wʋmda goamã sõma. Yẽ zoe yaa fitna, yẽ yaa pipi yiib soaba bãng tɩ pag ninga pʋg kẽem ninga sẽn da soa yãmb zakã tɩ yãmb wa paas yõ ne pãng yãmb mengã pãnga pipi yãmb mengã zoe n yɩ bõndo yãmb zoe n zoe noom pag tã d mosã mi zoeem tɩ be tɩ yã soaba zoe noom pag tã wã yãmb zoe n beebe bala wilgame tɩ yãmb zuta zoe n bee kɩɩmsẽ wã mosã yeelame yaa pagb n dogde pagb n kʋʋda. Makaroni mam yãmb sã n ya zame zame. Wa aye. Yal sɩ tɩ mam kosa monsieur makaroni tɩ week n kõdo. Yãmb sã n fors n kẽe yãmb sẽn mi wa tɩ yã rao ning sẽn mi n lebe bõndo caniveau wã noor n zoa woto t'a ka ra luuni tɩ ya wakat r zakã yaa roa bãmba buudã. Zaka pa tat ye. Ka tõe n kul ye n tɩ kẽ yɛ zak yõk bugum sapɛɛra me ka tõe n kɩɩs bu-kãngã wa yaa rɩlem dat tɩ yãmb bãnge tɩ fo sã n bes zakẽ wã tɩ Wẽnd ning galaase tɩ yaa yolsgo tɩ koɛɛ ka be buudã sẽn dag n tõog n yeta zagl pagã a bee ne tõnd la a waooda tõnd ne sawa tɩ Wẽnd mikta fo mikame t'a maanda fo sẽn data zoe naab Wẽnnaam tɩ tʋʋma tɩ f sẽn togsa be sake mam da soada ka tɩ yãmb tɩ mam sãdga yaa bõe yaa mam data yãmb wʋm bũmb a yembr bala yaa yãmb bãnge tɩ ninsaal ka tol n tõe n paam yẽ sẽn data yẽ sẽn data yẽ sẽn data la wa tɩ n yɩ dũni rɩllame tɩ fo wa kell bũmb la yɩ dũniyã. Ok, yãmb yeela yẽnda wa Wẽnna kɩ tɩ pagã yetɩ sakame yãmb na n le yĩn sega a to beoogo wa yãmb na n tɩ wãmba tɩ yãmb yiba la yãmb tall d wa tɩ zam zakẽ wã yaa poubelle la. Tõnd paamame t'a makaroni sõde yɛl wa yɛl yãmb sẽn tõe n modg pagã wa kẽes pag t'a pa rata tɩ wa lebga soaba zag wãare. Non, mam ra tɩ yãmb goma goam. Kamba welsg meng ne taaba. Kamba welsga yaa mam tõe n yeelame mam nan ka wat kambã wã nande pagã menga sẽn na n tõdg t'a ka rat kãadmã tɩ wa kɩ tɩ mam menga woto wã na n vaal kãadmã ka tar daare bala mam goma ka sõsga sɩngre yaa maam n mem zaka. Ça, c'est un. A yiib soaba mam wa na n bao yẽ wã mam togsa neba b sã n da yirb zugu tɩ mam da wa ne yẽ yẽ na n waam la rẽd mam loɛka t'a tõdga mam yeela yãmb bala yaa neda n zoe n zabd pʋg taare tɩ rag n bɩ a yĩngẽ wã bala a ka tõe n da vɩɩm ne maam ye ba tɩ ka yɩ ne maam baa na n yika n tɩ vɩ ne Europe bɩ a yɛ yaa tɩ la tɩ b degaasã bala rẽ kɩtame bãmba buudã bala a sẽn yeta ka sake baraara mam kell n zĩndame yãmb mi tɩ bũmb fãa tara kaset ned ninga sẽn yɩ sabab n tees mam pʋkãngã tɩ mam bao wã tɩ mam dɩka nao a yʋʋrã la mam dɩka tuu a fa mi wã fãa mam na n gʋlsa b yɩ wã nedg n degla wʋʋm nan woto bala m mim tɩ bug-raoog na wẽ wa bala wa bug-raoog na limsi bala ka na n baas ye mam rɩgda nebã yʋna ne deglga ye haya tɩ d be yellã pʋgẽ nan goamda rẽ me mam togsa yãmba mariage kãngã sã n vaale mam pa lebd n maan mariage ye non yãmb ne yaa saas n kʋɩ saas sã n kʋɩ yaa soata wa soata a ra wa wɛ la yã wã sẽn kʋɩ wã na n waame la a waoongã na n yɩ waoong sõng menga yãmb gom tɩ zag sẽn na n wã tɩ bõe yaa baa fɩ zak me t'a n koe meng ka besgd n lʋɩ yaa pagã zak n wã ka mam zak n wã ye yẽ na n yɩ n boba korg bala n sa n gilg tẽngã la ke mam kãadmã yẽna kãadme. Tõnd sẽn gom kamba yel tãmbe tɩ d da gom n tees be wã yaa yãmb miime tõnd sẽn gomda yaa nebã fãa yĩnga neb n be yellã pʋgẽ fo sã n zĩ ne pagã wakat ninga kẽer meng yaa neb sẽn zoe n tar koam ne taab wɛ. Yãmb miime tɩ nina meng lebg n mi zĩig ne a paga bɩ a zĩ ne a sɩdã tɩ Wẽnd la koamba la yĩnga. Kãadmã dat tɩ yãmb La wala yãmb sã yet pagã sã n pa sak tɩ yãmb dɩk pagã to bɩ a looge kamba wɛɛngẽ yãmb na n gesa bãmb wãna wãna. Kamba yaa kamba sẽn da be be wã menga, kamba sẽn da be be wã ka yẽ yĩng la kamba sẽn be be wã. Kamba ra bee pag tɩ nermã ne mam yĩng ne mam famille yĩng ke. Ah oui. Non, mam yaa tɩ m baas gomda, yaa tɩ m baas gomda tɩ yaool n wa bala tɩ bõe yãmb dat n gom tɩ wa kam tɩ bõa yaa kamba na n yɩ bõn plaasmã bala b ma bil sẽn wa wa bala kamba ket n tara ma bala yaa yẽ lebg b hiu bal kɛ yẽ na n lebg n bool alo rãmb n sok n ges kam kibare bõe a na n dɩka menga, a na n dɩke a me la yãmb yaa sẽn gat gatame d da belg taab ye pag sã wa tũ fãa tara sẽn zak tɩ pagã yeelba tɩ fo ra kẽ kãadmã sa n paas pag n paase ra bao ned n sok meng kẽ sɩng bala n bãnga furã ka seto yaa nin-kãngã n sẽal tɩ mam bãnga aya bõe n maan tɩ mam bao maan la pʋr garem n dɩglg bala la mimba tɩ bug-raoog na n kelme bug-raoogã sãn kelem daar bala ned n zẽa baaba zakẽ un point trait. Yõ ka be gom n kẽng baa pɩ wa. Wẽnna reega le mam datame tɩ tõnd bãng bũmb a yembre. M tõe n yɩsla ne forosmã bala. Pagb yãmb neb wʋsgo sẽn tar yãmb tagsgã buudu n fɔr sẽn kẽes pagba tɩ pʋg-kʋdgã kell n yik n wʋka teed n yi tɩ Wẽnda boom tɩ yãmb da tara kambã naase tɩ sẽn waa paalmã tɩ Wẽnd ka kõ a rogem ye tɩ kambã naasã tɩ bãmb kell n yi n kẽ weoogo tɩ n lebg sor zug kamba tɩ yaa bãmb la association keo rãmb la b bões sõngd n zãada tɩ lebg kamb bal n ka le na n yãmb doosã wã pʋga b sõor yaa wʋsgo. Yẽ ka ye. Yẽ yaa pipi. Zame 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 yẽ ka be, yẽ ka be. Yiib sab tɩ togs yãmb tɩ yãmb bãnge tɩ yãmb sã n wa sek yãmb datame n wõr wõr-kãngã buudu bɩ bãng tɩ yaa yãmb vɩɩmã sẽn zoe n be danger ka danger bila zugu ye bala wilgame tɩ yãmb sẽn dat n tɩɩmã sã wã pagã na n wilga yãmbã pãnga pʋg-kʋrgã na n wilga yãmbã pãnga a na n yeelame tɩ yãmb bãnge tɩ kaam gõeeme kaam ka sẽn ki ye. Bala na maan. Yãmb sẽn na wat ne a soabã bala yãmb n kõ yeng soabã pãnga yẽ na n wilga yãmb wẽn-kat kãnga tɩ sã woto bɩ basɛ zak soaba basɛ maam ne yã wã tɩ mam mim na n maalga sã kãng yaa zakã sẽn sɩngd t'a bug-zoã nus wã yaa ãnna la resg n saable. A ka zẽd sʋka bõe la pagã tõe? Mam nan dat n soka bãmb n bãng yaa ãnna la resg, yaa ãnna la taoor soaba bug-zoã ninga sẽn wisda wã nag-bĩndã bugum n widgd woto pãnanana tɩ nebã nee wã yaa ãnna yõgende yaa yãmba mam datame tɩ kelg maam bũmbo. Mam pa na n kelg, mam pa na n kelg wa puisque yaa la d yã maan ka kelga tɩ na yik n kẽ taab mam. Dɩ na n kẽ taab, mam pa na n kelga yãmb, mam pa na n kelga yaa bala ra tɩ yeelame tɩ bãmb wat ne yel ninga yaa bãmb da tẽ n zĩniga maam la mam zɩɩm kɛɛdame. Ah oui, am zɩɩm kɛɛdame wa mam yãkam yam n dat n maan kãadmã n paase mam ka yeta looe ka woto la yaa yẽ gãan ne a yam kulum kalem n ka rat pʋg to n data ye bala yaa n data ye non, a ka rat pʋg to. Non, yaa pʋg to la a ka rata bala sã yaa ned meng sẽn da yaa nin-zãad la a menga yaa ned sẽn yaa pʋpɩ ned yaa nin-tɩrga mam da yeela bale vraiment mam dat n maana kãadem n paasã yaa bũmb meng sẽn na n yɩ noogo. Yãmb gomdame ka tagsd bũmb ye. Mam tagsdame. Wãn n yik n na n fur pagb yaa d'abord tɩ pʋg-kẽemã meng ka tar fu-poko pʋg-kẽem ning sẽn bɩ a zakẽ wã fuu ka ye pʋg-kẽem ning sẽn bɩ a zakẽ wã wes ka ye a ka wa wiid yĩnga a ka wa fut yĩnge la bɩa minimum bɩa fo me sẽn tõe n paam n kõ t'a me yetame pẽgda Wẽnde ka woto la yãmb tɛka yãmb yaa zak soaba n fõo n yi wa yãmb wat n dat lɛɛr ninga bala wata tɩ pagã yika sẽn pãrg wã n kɛrg woto wã n kalka yãmb wa zĩig wẽngra a n dat n paas lame yaa tɩ yam n nome yãmb ba get yãmb na ka tʋm baa fɩ meng zakã pʋg la. Mise Mankroni, mam tẽedame tɩ yãmb pa wʋm zak sobend võore. Mam ka na. Bala mam yetɩ bãmb pa wʋm zak sobend võora yaa maam n so zaka yaa ka yetɩ yaa ka gebɛd la zak soabdɛ. Mam datame yaa Makroni me sã n wa ne yãmb sã n tõe n lek bɩ lek b waa ne gom ka sẽn tar yõod. B gomda ka tar yõod maam bala non, b gomda sẽn ka tar yõod. B wilga nina meng sẽn mi n be zakã pʋga n gomda rat n dɩka pag n paas tɩ pag ning bɩ zakã meng ka fu-sõng meng n sẽg ye. Rɩɩbã meng ka be. Yãmb pa yã. Yãmb fo na ka tõ. Yãmb ned sã n wa yetɩ yaa zak soab yaa normalle kam ning yãmb tara rũndã lebga nasaad n zamaana yaa tɩ la tɩ tũ nasaara wã pipi yãmb modgame tɩ yãmb kambã be école. Yiib soabã yã modgame tɩ b sɩd tõe n deem tɩge yãmba yik na n wa n paga ayo koɛ ka be kambã ka rɩt ye, b makdr fuu ye. Yãmb sã n wa ta, yãmb sok n paama biis n koos voyage sã wãna rũnã tõnd tɩ kõrem la ka zeme yãmb na wa yaa pʋkãngã taoor yeel yaa n dat n fur. Paga yãmb wat ne yel ninga yaa yãmb da mise man koro nira tame yãmb da yãmb kelg yã getba mam wilgem yaa bala nebã yaa million wʋsg n get tõndo tɩ tõnd dat tɩ paam bũmb tõnd sõsrã pʋgẽ. Mam yeelame yaa zaka yaa mam zaka. Zaka yam zaka la datam tɩ ra gila makaroni wa ne. Mam bala yẽ gom tɩ mu-yon tɩ kẽnda ne fuu tɩ pãrsa yaa ka pak maam ye. Yẽ mengã yẽ mam baoota wa bɩ mam zaka pʋgẽ a we a paamame n be ne maam, a na n zĩnda ne maam bɩ a zĩndi kell la yeel bɩ tɩ yãmb na wat ne yel niisbã wã an tɩ diyarsã bala. Mam sũurã sã yiki mam na n kẽnga ne yãmb gomda taoore mam tɩ n da tõe n tʋm pʋg-kãngã buud to-to dɛ yaa yetɩ m kẽngame m tõe n wilgame me puisque mam me buudã mam togsã yãmb bala mam ka na n da togs b menga tɩ mam na n maana mariage ye. B tɛka bala ya bao wʋm yagsã noeem bala tɩ b yeelame tɩ fur n be ka beoogo yẽ bee zaka pʋgã bala zĩ wa bõnd bala wa goeel woto bala tɩ nebã wa yaa zaa n dɩk pʋg-paala n kẽ n deglge tɩ m organise fɛdame lob n mi zĩgs n pãbe la m sao. Yel ka be la tõnd sẽn data yaa yãmb wa makaroni gomda zugu. Mam ka na n wa be. Ayo, pagã fut lagm n pãra tɩ pagã kẽnd tɩ sã n vẽ beoogã meng woto o mo ligd meng kaime wee sã fãnde yeel na paam n. Pʋgã bãmb buudũ mariage ra mam kɩtdame tɩ boa yõka n boe n solge mariage mam menga mariage raare mam kɩtdame bala yãgsd nebã tɩ wa sɛba n dɩka n boe zĩiga wa ned zakẽ tɩ regla tɩ mam mariage loogẽ t'a wall yik ne a tɩ pʋʋr na n wa yẽ ka mam zaka pʋgẽ mam pa gom mam pa ka laas yẽ be wa. Non, mam mariage tõeeme. Donc woto wa yãmb. Makaroni nan kosame tɩ yɛls bilfu sãn bɩ sɩd sũur yaa noogo tẽedi lame tɩ yaa émission sɩd bɩ zĩri wã pʋg la d be rũnã d koe zugã d sokdame n gete bala sãn tẽeda yaa tɩ nina yeka d sõsga yĩngr yĩngre yãmb sẽn na n tar paga n wa yã pagã n wilg bala mam dat n bao pagã tɩ n wa paas tɩ yɩ yiibu pagã tõdgame yãmb maanda tɩ la bao pagã tɩ wã wa paas bɩ pagã sẽn tõdga y na n basame tõnd sokra la woto. Monsieur Makaroni wilgame bala pagã sẽn pa saka bãmb basda makaroni wilg tɩ sẽn na n yɩ a kazadi tɩ sẽn na n yɩ na n yɩ bãmb dɩkda pagã tɩ wa bala n paase d sokra la woto na n naaga taaba n ges sɩlem koɛɛga la d lebg n wa d sõsgã pʋgẽ. Pɔgdba bũmba tẽngã pʋgẽ tɩ nebã fãa tar goam tɩ yãmb sɩda rat n dɩka pagã tɩ b paas yãmb. Fo na wʋm la woto tẽngã liuulã fãa la n yɩɩnd rẽnda wa wɛ. Tɩ yãmb na n maana wãn wãn woto? Bʋ pʋl pa yãgd ne gaa soabe pʋ-kãngã baa pusa yɩɩla yi a sã n wat rɩla wa ne neooda yiibu a kõom neoodlɛ a yiib neoodlɛ. Pɔgdba misil. Gũn-gese. Sãn-biisi ya woto tõnd lebg n waad sõsga roog pʋga d paama filmã n gese film kãngã yeta yãmb tɩ bõe, monsieur Soria Lidou Kazadi? Bon, filmã sẽn yet mam tɩ bõe ninga bala yaa tɩ ka linge getbã wat fãa sẽn n ges filmã yaa to-to wã. La linga yãmb la. Mam nengã wã pɩsg ka tõe n ling maam ye bala mam gesa filmã mam me tarame tagsg n na n kell n kõom paase. Yãmb yãmba tɩ pagã yeelame tɩ wãna a goma be n yetɩ pʋg-kãngã wata ne noeeda a yiibu kõom noeed yɛnga a loog noeed yɛnga la mam da yeela yãmb ka a võa tɩ filmã nan ka. A yeelame tɩ pagã sã n na n wa rɩla wã ne neooda a yi a kõom neoodre a yiib neoodre bon la baa pusa yɩɩla. Bon tɩ yãmb magd wãna ra dee tɩ mam da goma ne yãmb pĩnde sõsga pʋka ne makroni wala nin-bãmbã buudu a sẽn gom gomdã yãmb tagsda yaa wala mamsg wɛ yaa sũur goam la a sẽn goma yãmb sã n kelg gomdã menga woto wã mam yɩ m yeelame tɩ wakat ninga menga fo sãn na n bẽ bãag tao-tao n ki meng sõa fo sẽn na n yaal n ki yaa bo tɩ m yet wotone gomdã sẽn goma yaa yɛla yaa yel bɛda puisque yaa ned sẽn kõ fẽes yɛl ka tɛka a yam wã a muna n figlem piidame t'a tõe n dɩk n tʋʋm ne fo bon yɛl sãnna me wa ku-kalem kalem woto doos la sã wa bõn na raba la sã yoos na sã n fo vɩɩmã fãa bɩ a yam wã la de yaa ned sẽn dɩk décision tɩ fo sã n yik na ese na maan kãadmã a na n kẽesa wẽnnaam sẽn boonda soab tɩ fitna wã fitna ra tɩ yeelame tɩ wẽnga. Wẽngã me yaa bõe, yaa ned sẽn dat n kell yetʋa sã na n sɩɩs yẽ noorã, yẽ na n sãama fo vɩɩmã. Filmã bilgr mam ges filmã goamã yaa woto, mam me tagsgme mam gomd yãmba yaa woto la pʋg bãmba buudu. Rẽ kɩtame yeel bala mit filmã togs tɩ ka be fo ra togs mariaasã mengẽ tɩ maan mariaasã. Ayi, a sã n pagã sã n gom yaa fo mi yem tɩ yaa mariaasã kɩbar la a sẽn wʋma wa. La a sẽn wʋma me la a sẽn zoe n wilgba tɩ pa na n yɩ wa. La ka na n yɩ sã n la ka na n yɩ la mam menga tõem t'a a maan mariaasã roog pʋgẽ filsõ. Yẽ menga sẽn zoe n zabd jihaad ninga wa yaa jihaad ning a sẽn zoe n zabd zab bɛd ninga yaa mam menga sẽn togsa, mam yeelame mam sẽn togsa tara tõdg sa wã. Mam da goma ne yãmb ka mam na n boola neba tɩ b wa reeg b neda, a ka rat ned tɩ ned paasa. Mam yaool yaa neb neda, mam miime tɩ neba vɩɩmã fãa bee nebẽ wã la yẽ sẽn ka rat ned n paasã, moi n peut pas. Mam sẽn da ra tɩ yãmb sog bũn ninga wã yãmb pa soga ye la tɩ mam menga zĩ n yãgde. Yãmb mi yãmb t'a makaroni ra reng n togsa yãmb ka yaa a buudã rɩ la yãmb gũus tɩ zaka tõe n wãam pa yãmb meng n ges filmã y toor n wẽneg n zĩ n maanda tɩ pagã sẽn dat n wa ne musib ning zaka pʋgã. A makaroni ya wẽnda yeela yãmb t'a buudã bala ra force. Non, masiba yaa kelgã yaa a makaroni goamã yaa sẽn yɩ me tɩ lik wã mam neng wa yaa filmã n gome mam tagsgã mam yeela yãmb bala yaa. A makaroni sẽn gom bũn ninga wala sẽn wa film wã? Non, makaroni goam sẽn wa film wã yaa sẽn wa film wã yaa. Pagã sogenda a meng tɩ yãmb mengã pa mi ye, yãmba zaka soab pa mi ye, wilgd n bas tɩ pagã sã n wa a sẽn kɛta t'a wa na n yɩ boto. Mam neng wã yaa mam tɛka yaa mam yeela yãmb bala yaa mam na n tʋm tʋʋm ninga wã bala mam yeela yãmb bala mam na n dig pagã, mam na n bas halb. D'accord. Un point tɩ togs gomda tao-tao. Yãmb mengã pa mi wã, pagã na n zĩ ne a pogdeng yaa t'a b na n daoondẽ la bãmb me sogendẽ la wilgd n ba tɩ maan bal ball n wʋm taaba. Mam yeela yãmb bala yaa mam mariaasã pʋgẽ mam da togsã tara tõdga bala yaa mam na n lebsalem premier mam da yeela yãmb bala. Filmã pʋgẽ la m sokd yãmba, yãmb ne pagã sẽn zĩ ne yam ninga tɩ yãmba zakã soab meng na n pa mi. Mam tʋʋka ne pagã yam ye, mam neng wã menga baarat bɩ a yik mariaasã rar menga baarat bɩ a tɩg n tʋk tɩɩm dʋk n wa mariaasã pʋgẽ, mariaasã kõnga tõeeme a sãn dat bɩ a seb tɩɩmã soaba ne a rʋkã fãa n wa mariaasã na n kodem. C'est pas possible. Yaa sɩ tɩ tõnd mi goamã pʋgẽ tõnd wẽeda yel-bũn tɩ be tɩ b ka wʋmda võore la wilgame tɩ yel-bũnd tʋgd n tʋgla ne gomdã mos yeelame tɩ reng n yeel n bãag ka basda soabe. Mam togsa yãmb ka yaa ra a kẽngd yãmb n kẽng zakã na n wesgame tɩ yãmb yet yãmb na n kẽngame filmã sẽn yi zala la woto wa t'a n tĩms tõnd taoora yaa yõ na waame n na n kelga pʋgdb tɩ yẽ wʋmda tẽngã pʋgẽ tɩ ka naana a pʋgd be tɩ fo sẽn na n wʋm la rũnnã kai kai. Yuri wa fãa la. Mam menga rata fo bãnge neda sãn pus yɩɩla a waoongã yaa wa ne noeeda a yi noed kãngã yaa sẽn na n wud n wẽ pẽrsa pẽrsa n taa n kẽ la a le rɩk yõ n pidi n wẽ pẽrsa pẽrsa n yɩɩd logo yaa malgr gom la yã wã sɩda ka zaka sẽn wesg la. Yãmb gũun ges. Ka tõe n ka tõome neb wãn meng n yãk fut daar meng tɩ raoog meng kelem n pa weoogo n fõn ki pagb tɩ waabo mam dada yãmb n da n togsa yãmb dɛ. A kelg yaa makaroni. Na n togsa yãmba yaa wãna yaa tõnd na gomda soaba yaa mariaas rãmb meng wã tɩ kãngã yaa d yeela tõnd zĩ wã tõnd be pagbã waoor zugu n togd n wao pag tɩ pag rata waoore la yãmb lebg n get tɩ pagbã meng n tar b yɛl n wa meng na nanna yaa tar b tõoda yaa tɩ bãmb me tar b la wa tɩ getba ye yaa rata gũusgu yẽ pipi sẽn dat gũusgu tɩ fo sã yaa zak soaba rẽla m meng tɩ fo b raaba neb sẽn zoet n maan wɩɩmarsã yʋʋm fãa wã n bõsdẽ wã ratame tɩ fooma zakã soab meng rengẽ n temos yɛla fo ne pagã da nanda tɩ wʋm taab be be tɩ yẽsg be be tɩ zemb n taar be be ka maan pãng ye ka forsd ye yãmb pa ne sã n da yaa pĩnda yãmb gomda soaba yaa yãmb gomda wala yʋʋm sẽn ta wa yʋʋm koabg yelle wẽn-gat kãngã nebã fãa ra yaa koaadba kẽer be yaa peelle, kẽer be yaa burgu, kẽer be yaa zorg sẽn n kooda fo sẽn zor n kood kooda fo wã yik n paam pʋg paala tɩ f tall wa kẽ bala saam koɛɛ ka be rũndã rũndã nebã fãa puta bee yolgã pʋga yolg ninga sẽn yaa 50 kilo wã pʋga la pilga be nebã fãa puta a bee poasẽ wã poasã yẽ la lagsrã sẽn yiisd n maandẽ wã tɩ fo yik yaa yetɩ fo la raoã na n waa ne bas n na n yɛɛ soaba n na n yɛɛ soaba la pagã n tʋga tɩ fo mengã kɛ wã zaka soaba c'est fini fo loowame nebã na n wãba fo maasa saame. Ne bõe? Dẽl yãmb ka bãngda sẽn gomda yaa tɩɩm wɛ madaamã sẽn leoka yaa kuto pɛɛlg la sẽn na n tʋma. Fo wat na n bãng de tõnd ka tõe n gome n datame tɩ d wʋm taa bũmba ye bala kãadmã rũnã wã zĩig n tara rũnã wã yaa zem sẽn taare zem sẽn taarã sã n leoke ned fãa togd n tũ a to yam daabo zaka soab me tograme a sõma kelg pagã n bãng tɩ yẽ me yãmb zĩnd n taabã kelgr n be be kelgra fo sẽn yeela n dat n paasame tɩ yetɩ ka tõe wã fo me bas woto fo sẽn yetɩ ka tõe wã fo na n yãnda pagã meng sẽn na lebg n wa ne nonglem paal la to bala mim tɩ togsg n be fo zugẽ wã baa sãn da yit n sobgda zĩiga bãng t'a ka sẽn le sobg zĩig ye bala a getame tɩ he yaa ned malg n teem tʋʋm yaa neda ra wa gom tɩ sɩd wa ya sɩde mam me yeelame tɩ m ka sake la he yaa tɩ m pĩnd n tem wẽn-kat kãngã yãmb paama vɩɩm paa ning yãmb da dẽ maan ne a soab pĩnda yẽ yaa pipi mam data yãmb le bãnge tɩ pagba sã n maan woto tɩ yãmb gom fõr sẽn kẽesa fõr sẽn kẽesa tõe n yɩ sababo tɩ yãmb wa yã tɩ kambã meng ne taaba yãmb ne arzɛka sẽn zãm zakã pʋgã tɩ yaa rɩɩbo la ned ba yɩ ka sõngda to zakã pʋgẽ mam goma yã wã pipi tɩ yãmb da yeel mam tɩ yãmb tooka be ne bia ye tooka be ne bia bãn ni yaase ned fãa baooda bũmb a baooba wakate koama yaa fo goma a goama ka yʋʋm koabg la yo yelle mam zĩom nan ka ta yʋʋm 15 meng la yʋʋm koabga yellame tõe n leoke la m na n kell n loɛka la bilfri tõnd sẽn ges filmã tɩ filmã wa gom to-to wã tɩ mam lebgã n yet tɩ m na n gom tɩ yãmb ka wʋm mam sõma wã mam yeela yãmb yaa pʋg bãmba buuda yaa pag sẽn wa yel fo tɩ ra kẽ kãadem n paase ra leb n bao yiika n kẽka ye sore la f maan kãadem la ãn yãmb pa wʋm b mi ye tɩ pag pa yiisd n kẽes pagã la b yagdame non yagdame fo sãn paam pagba tɩ sãn mikame tɩ pagã meng tʋʋmda ka sõma bala degaasda rãmb bala a yɛla sãn ka zemsd ne fo degaasdame ka zabr wɛ a wɛ non yaa zabr La woto ka zabr zĩnd wɛ. yãmb tõnd goma yaa tõnd goma ka yaa yãmb goma ka yaa tõnd goma ka modɛl la yiibdɛ yãmb goma kaane yaa kãadmã yaa yetɩ yaa nonglem la nonglem sã ka be be yaa bõe nonglem d pa gom nonglem n sa goamde kãadmã yaa nonglem wɛ bala yãmb sãn kãadem ne taabã sẽn ka nong taabã sa bala yaa tõnd pa gomd pa nong taab ye yeelame tɩ rat n dɩk n paasame tɩ pagã pa sak ye re kɩta yãmb gomda yaa rag n ka yɩɩd minita nu meng tɩ b ra maneg yãmb yella tɩ yãmb meng paam me vʋʋs sõma la yãmb ka rat sɩd koa mam yeela yãmb bala neda menga woto wã fo sẽn tog sã n deng n waoogã n kɛla a tõdgame wã ra ba goam ye telefõna roagdbã bala tɩ b yãk bãmb me kaseto la fo me yiis f poam me tɩ yãmb maan kaseto la yãmb ges n bool limaamsã baa sẽn yaa zĩig ninga la b ra maan tẽedã yãmb yet en tout cas yãmb yẽ ra pid y pʋlengo mam dag n le rat n maana a buud n le paase tɩ tõnd me rogmã yalge la mikame tɩ ned ninga sẽn be ne maama yẽ ratame tɩ tõnd dogmã a ra yɩ wa a ra yalge la yẽ kɩtame tɩ yãmb deeg y nedã tɩ mam paama pagã to n na n yalg mam rogmã un point très b sã n yetɩ bãmb pa tõe n zalemdame sã tɩ bãmb pa tõe n le gom bãmb me fo me mi fo sẽn na n maan bũ ning t'a loooga premier rẽngd n monga lame n ka kõta rɩɩb ye ka kõta zĩig ligdi ka gom ne la force maan f mariage bɩ f sã n vẽega fo sãn kẽ tẽngã bala lebgdẽ manegame tɩg n bos rɩ-tɩrse f purã rete rãmb n maneg n yod-yode wa t'a yis f pʋg paal n yis f sɛɛs rãmba yãmb maneg n zĩnd dɩtẽ la y kelgd rado rãmba t'a a saad n ladbd n ba tɩ yãmb gɛta bala la yẽ la y kupa la y ges roogã pʋgã sã mikame tɩ yãmb da taka lumière kõ bɩ y kẽ n kup lumière zãnga t'a kell n gẽ wa gẽeng masã yaa sẽn na n deng n tʋm technique ne dɛ a mikame menga t'a ket n ka zabdame sã tɩ yãmb wa maan yãmb sã n yit yãmb pag zakã n fɩ kile rãmbã t'a wa gãn lalsã seese yaa muumã rãmb la na n deng n tʋm woto la gesi wã pʋgẽ wã t'a sã n tar koam tɩ koamba get yã wã yãmb waa ne welgr bɩ waa ne lagẽ Non, kamba yaa mam kamb wɛ kamba kẽeda pʋgẽ bala tɩ mam manegame kamba rota lumière dãmb fãa ket n beeme kamba rɩta wa sẽn zemse yẽ menga bala yẽ sẽn tõog n tõda t'a ka sak yãmb na n kãadme sɛoa bala yaa woto la m data a sãn tar sũuri t'a loogã toore sãn mikame t'a ka rat n loogmã sã mam mimame sẽn na n tʋ mam tõe n kɩtame tɩ b wa yiise yẽtame petit frère dãmbã bala lagm maan sẽalba tɩ b wa ta bala n kẽ bala wẽ koa tõnd datame tɩ zẽa wã tõnd ka tɩ minit pisi paam fo zakã pʋgẽ y barka. Sãn-biisi na n naaga taaba sẽn tũ ne tʋmd n taag Abdulay Kĩnda sõngre n tog n kelg nin-buiidã tagsgo. Mam taag wa fo sãn kos pagã tɩ fo na n fuda pagba yiib soab n paas tɩ pagã sãn tõdge, fo sãn dat tɩ fo foye wã yɩ laafɩ, yaa fo sẽn na n base, parce que fo sẽn tõog n tɩ kos yẽnda n loe fur n sɛ wã, yẽ taa fo raabo. La fo sãn dat n na n paas t'a tõdge, rẽnda fo base la kell n vɩɩnd ne taaba tɩ rẽ n sõ. Fo sãn yeel f pagd fo rat n fura pagr to n paas t'a sãn yeta ka sakɛ, yãmb ket n tõe n kũndina yẽsgã zugu, fo ka tẽ tɩ fo na n basame ye. La fo sãn kũndin yẽsgã zugu, bee ne yãmb sẽn na n yẽs ne taab to-to, a tõe t'a wa sakɛ tõe n basame wa fõ tõe n kũndin yẽsgã zugu, parce que sãn yẽse f convaincre yẽnda me sẽn yaa bõe ninga la fo sẽn dat n fur n paasã bil-bil fãa sãn sõs ne taab wʋmda taaba, sinon ka maan ne pãng ye, bala pãngã sas ninga a wat n ka tar yõod ye. Pagã sãn tʋgd t'a ka sake, tara gom fo sẽn na n gom ne pagã tɩ pagã meng bãnge tɩ dĩinã meng saglame tɩ fo tõe n paasa paga, tɩ dĩin me bee ye tɩ pagã ye tɩ n fura. O m zĩ wã mam yaa more, mam sãn dat pag n paase, mam tõe n paasa, la mam na n bao pagã yɛdra tɩ pagã sake tɩ mam furi n kẽ n paase. N sõma m na n basa la m yid yenga n yʋʋd wa baamã sãn tʋk bãasã wa zakã pʋgẽ. Pagb meng be n ka tõe n sɩ pɔgd pʋg to ye, pagb bãmb meng beem tɩ b kãadmã wakat bãnga b yeta fo tɩ bãmb paad pʋg to ye, tɩ fo meng na ka kẽes bẽn-sa ye. Sã wa neng sãn buudã, rẽ na d maan taab sug tɩ bala fo mengã yam leoogã raabã tõem tɩ zakã wã wakat kãngã ka nas n ãdem-biibã a yembre, fo sẽn bas n sõ n kell tɩ zakã paam laafɩ. Fãa yaa wʋba taab bale, fo n tõog n yã a to n be yĩnga, fo n data n loe n paase fo ne n bee be kurga wã, wʋba taabã yaa sõma n zĩnd be nana, wala fo n sõs ne n be fo nengẽ wã n sɛ. Wẽnnaam saka na n sakame bõ, a tõe n tõsame, fo booda ned menga la n tõe n kolga n sõs ne wã na n sakame, a na n sakame. Taabã pa sakd wa me, Wẽnnaam saka a na n sakame, a n data zaka yi neerã n tʋga, a na n sakame. Nin-buiidã kob tagsg tõnd sũur yaa noogo kẽer wilgame tɩ sã yaa bãmba pagã sẽn pa saka, bãmb basdame. Kẽerã me wilgame tɩ sã yaa bãmba la pagã sakda pa sake, bãmb dɩkda pag n paase. D pʋʋsb la barka, Monsieur Kazadi. Ouais, bon, d pʋʋsa barka. Mam ket n na n kẽng taoor bala yaa tɩ mam yeelame tɩ m kãadem la m kãadmã la pagã mam na n yiisa lame mam kãadmã pʋgẽ. Bala tɩ yaa bõe tɩ m yet woto, mam sãn ka yiisa na n lebga yɛl wʋsg ne maam. Mam mengã sẽn zĩ woto, menga mam na n yiisa lame, mam na n maanam zakã sécurité la mam na n maan zakã tɩ b get zakã. Bala mam mime tɩ zakã a na n datame n tʋm zakã tʋʋmde, rẽ kɩ tɩ zakã mam na n maana sécurité. Mam na n kɩtame tɩ mam 6 mɛtrã pʋga, mam mi mam na n maane sécurité n be 6 mɛtrã pʋga na yɩlẽ tɩ a ra wa maan yel ninga. Sécurité yaa tõog yello? Non, ka be tõog yel dɛ. Bala mam meng mam tara yaop wɛ, mam tara yaopa tɩ mam na n envoyer woto par kõ rãmbã tɩ b gũusdẽ, b sã n yẽ pɩleng be b maan musaka. Sã n ka rẽ, mam mim tɩ wa woto wã a tõeme n wa maan yɛl be n wa poglg nina saka pʋga tɩ ka sõama ye. Rẽ kɩ tɩ mam na n kell n maan mooneg koɛɛ bala sak ninga mam sẽn be wã ne zeen dãmbã. Yãmb sã n wa yẽ pag ninga mam sẽn da reng n kãadem ne wã, sã n tõog n yẽ tõnd kote wã ka bɩ ninga tapi ning yẽ pɛg lɛb la y riga tɩ a ka le be ne maam ye. Ah ouais, puisque sãn ka maan woto na n yɩ toog kɔa. Del pagã baa wa sabab wa n zĩnd tɩ yãmb welg taab t'a pa saka pɔgd. Non. Yãmb yetɩ b sã n yãabe dɩ la pa tõe n leb wa gɛsa koam me. Wa gɛ yõone mam menga, m tara hakɩka m menga sã n yẽ yõ me, mam sã n yẽ mam kag tɩ wa pʋg baraar menga, convocation rãmbã na n ta pisi commissaire rãmbã pʋse yaa m leb ka n lob convocation, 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 yãk yõ tɩ pʋg ka n tɩ gɛse. Yaa bũmb n tɛgd t'a rele zabdame t'a rele wa sak n bee, a ka tar bũmb be yɛs wɛ. Ah oui, non. Ay, la wa koamba nengẽ la m sokda. Kamba yaa kamba mam na n yeela mam na kamba mam mi mam na maan kamba buninga kamba mam na n renvoyer la kamba mam zakã pʋgã woto n wa wʋsb n yãgs n bõm neb sẽn lagm n be wa zĩisi n sols kambã na yɩl n tɩ kambã paam n yɩ neb kɔa. Sã n ka rẽ, sãn paam kambã menga na n lebga ba welemse, b ka na n le kelg mam goam yɛse, a na n poosẽgdame zakã. Rẽ kɩ tɩ m yeel bala yãmb na n yika mam sũurã wakatã sɛ mam yeel n bala yaa pʋg-kãnga n pa rat a leb n wa mam be kate ninga ye. A sã n wa be mam sã n yik woto bala m na n tiisda neb tɩ d babsã baaba rãmbã ma. Baaba rãmbã meng la d na n tɩ sãamd loomã sã. Wa wɛ. D'accord, ah, bon, monsieur Kazeri gomame tɩ sa yɛla zãnga. Donc mam dat na n yeelame tɩ bãmb sẽn n bilgd yel ninga wã, bã yãmb sãn dat tɩ yã paga t'a yɩ gẽeng tɩ yãmb dɩk n fo fabrique n maane paga, y togd n tagsa ya zugã pʋga tɩ gẽenga yaa ned n doge. A ka rog ne gẽemre. Fura kaset dãmb fa yãmb tog n tagsa b yelle. Gẽeng meng yaa ned n doge. Fo n tõog n malga t'a leb fo bũmb fo kẽ kãadem neegã wã, rẽ la fo tagsa t'a tara buudu. Yãmb sã n yetɩ yãmb na n kell n mini la 6 mètres wã la ya boa neb tɩ pãba pɛg lɛb la a ka sõoro, ka wagdem, a ka maan yel saka, yaa yãmb n dat n kẽes pagba la yaa y bãng tɩ yãmb mengã woto wã nan yãmb sẽn kẽesd pag ninga wã, yẽ me roga kamba tɩ yãmb dog kamba. Retour tõe n lebg n waame, lebg tõe n zĩndame tɩ yãmb maanna ka ned bii ye, yaa yãmb mengã kamda yãmb maanna. Ninsaal n mi n maan bũmb la a tagsã, a tagsda beoog yĩnga, a tagsdame tɩ yel-kãngã tõe n lebg n waa maam, yaa rɩla tagsga. Mam data yãmb bãng tɩ ned sã n dat n kẽ kãadem tɩ sã n ya wa ka wʋm taab n be be, maan sugri la y bas tɩ bũmb fãa tara ne a wakate. Wakate sãn ka ta tɩ yãmb baood n na n maana ne pãnga, yaa yell sẽn ka sõmbo la yãmb na n tɩ yɛke yãmb vɩɩmã pʋgẽ, la yãmb yaa la wat n ka le tõe n lebg n togs ned ye. Tɩ moosã yeelame bãngẽ yaa pag bɩ yao wã wa tɩ d zĩndi, yaa wa tɩ zabe. Yãmb n be ne taaba, yãmb n vɩ ne taaba, sake ne taaba n wʋm taab goama tɩ yẽ n na n yɩ sõmb n yɩɩda. Mam na n maana lame n na n bao convocation rãmb pisi n kɩs commissaire rãmb pisi tɩ wa vɩo. Yãmb tõe n vɩo paga rũnnã la yãmb ka mi beoog sobg wɛ. Paga kam ninga sẽn bas zakã pʋga yaa kambã wat n lebga neb yaa mik tɩ yãmba ba wã menga yãmb maana m ma wã pãnga pãn-vẽelga bala maaname tɩ b getẽ. Rẽ tɩ yãmb ba tar pãngã kʋʋlem wa. Rũnnã bii n lebgd beoog ba kom bãmb yikmã sã yaa n yeel yaa sɩda n baaba tõnd da zĩig get wã yaa a daka noomã d ka tara tɩ na n maalga rũnnã yãmb maana sɩda tõnd na n tar la d ma yaa n wa ninka tɩ b wa ne b ma ninga yãmb sẽn maan pãng n diga wẽn-kat kãng bɩ bãng tɩ yãmb yaa sũ-toogo n na n tɩg n yɩl kãngã pʋgẽ. Mam da rata ka rɩl bũmb fãa rata bʋgsem la maam yĩnga n tõog n tũ tɩ bala tõnd moos yeelame tɩ yaa yam soab n mi kaam noos. Yaa yãmb ka be yaa yãmb da gomdã. Non, mam sẽn na n leok yãmba yaa bãmb sẽn zĩ woto wa bãmb sẽn zĩ wa bãmb sẽn kẽed mobile yaa yãmb sã n yik n kẽed mobile tɩ gɩt b gɩt yãmb yaa n yet tɩ yãmb wa ne mobile ne pãng woto yaa y na n kɛsa mobile. Non, mam dat n goam ne wa yaa yaa yẽ ne a menga yẽ da kãadmã mam da fo n dat n kẽ kãadmã tɩ yaa fo yam leoog n sɛ wa yaa c'est pas possible fo kẽedame ned sã n yet fo kõn kẽ kãadmã tɩ fo n dat n kẽ kãadmã yaool mi fo na n kẽ kãadmã yaa tɩ fo kẽ yaa paga yel yõogd mam menga bugum quoi rao sẽn ket n ka comprendre la n zabd maama. Azadi yãmb mim tɩ kẽer mi n gomdame yaa tɩ wakat ninga fo tõe n modg fo sã n modg pagã meng woto fo menga tõe n kẽesa pagã tɩ wa lebg wa zĩnd fo yɛla meng kɩɩs. Aye no bãmb dãmba yaa seke fo yɛla meng n da kɩɩs bala. Non. Non, yaa deraasda maam yaa maan bal bal. Bãmb menga n dat kɩ yɛla maam dat tɩ bãmb saka n kelg maama wa yɛla sẽn na n saga noeeda n le le bʋa sẽn yi to-to bɩ bãng tɩ ka pagã meng n na n loode zakã meng zoe n na n loowame zak ninga tõnd n so wa menga zakã meng zoe n sɛɛme ba bãng film tɩ zakã menemame zakã meng yaa. Non, zak ka tõe n menem woto. Mam yeela yãmb bala yaa d na n d na n goma gom na n pag tɩ wʋsg geta tõnd n dat yiib zĩiga. Tõnd na n deng n kõ monsieur Macaroni sore yaa tɩ b pag gomdã tɩ yãmb yaool n paga n baase tɩ wakat ning b sẽn da kõda saame macaroni yãmb koɛɛs na n baase. Masem tar koɛɛ n na n yeel bala m yetame tɩ ned buudã fãa sã n wa rat n na n kẽ kãadem n sɩd togsa pʋg-kẽema t'a pʋg-kẽemã yet sã n sɩda sẽn ne mam tagsgo n da ratame tɩ f bas kãadmã na n nanda tɩ fo sẽn ka ne bɩ fo me gãan n sok f meng n gese pag sẽn gom ne maamã yaa gom-bʋgo sã n mikame fo menga sɩd tara hakɩka fo ma zakã soab fo n sɩd gesa yaa gom sɩda zo wẽnd la f maan sugri la f bas la f ra fors ye tɩ tõe n forsame n kẽes pagã pʋg-paala tɩ pʋg-paala wa tɩ pʋg-kẽemã yi tɩ yɩ sabab tɩ kam ning yãmb da tara yiiba tɩ bãmb lebg weoog bũmbu tɩ yẽ ka nas ned baa yembre tɩ yã wã me sẽn wa daa ning bɩ bũmb me ka maana to ye wẽn-kat kãnga yaa fo me lʋ bõn zugu datame tɩ ned fãa bãng tɩ d sõsd woto yaa ned fãa rɩk yam ne a to tɩ yaa sõsga la woto sɩd bɩ zirẽ wã a na n sɩd yɩ yam n kõ ned fãa tɩ f me tagsã zug n ges fo me sẽn na n yãka soaba wa tõnd journaliste sẽn mi yɛla soabã tɩ nas fo wẽnna kɩ tɩ Burkina bɛɛmã fãa paam sũ-noog la laafɩ. N pẽsg baasã n kõdo basd yĩsã laafɩ tɩ mu-zemsã koom la yɩ makore Amina. Ami ami bar kʋsgo kazadi tõnd yaool n dat yãmb koɛɛs na n baase sʋkrã zugu tõnd sʋkame n ges yaa sã n yã paga n dat n fut tɩ pag kẽemã tõdge fut dãmb pa futde yãmb koɛɛ ne nin-buiida yãmb koɛɛ. Mam koɛɛ la yam yetɩ m yaa maana wãna mam koɛɛ mam yeelame bala yaa mam marame mam futdame ka yẽ bɔ ligdã n kõ ma dẽn kɩt mam yeelame tɩ mam maddame bala mam pa na n tõog n yaa sẽn yaal ye mam be mam maddame yaa maam n soom zaka maam n wa ne yẽ ka tar loorame mam taoorã yẽ yaa wa fo n tɩ ra noaag wã gʋʋnd fo zaka mam pa na n tõog ye. Bar kʋsgo sãn-biisi d sũurã yaa noogd na n pʋʋsa y fãa barka y naaga taab tɩ d kẽed émission wã pʋgẽ émission yʋʋra yaa sɩd bɩ zɩɩre d yãam la yaa monsieur Makoroni goama la yãmb tagsã t'a tara yõod n tar nafa bɩ y rɩk be yaa monsieur Kazadi neng wã me bɩ y rɩk be tɩ tõnd mim tɩ yãmb sẽn kelga yiibã woto y na n dɩka zĩig ning sẽn na n yɩ nafa la a yɩ yõodo n kõ y fãa t'a sõngd fãa tɩ d sũurã yaa noog rũnã tõnd sʋkame n gese yãmb sã n wa yaa rao wotone n tar paga wa yãmb pagã to n dat n dɩk n paas tɩ pipi pagã tõdge yãmb na n dɩka yiib n saba tɩ la y bɩ na n basame pipi pagã sẽn tõdga yĩnga d sʋkrã yɩ wotone wẽnna leb n kõ nin-da tɩ wẽnnaam sakr poore tõnd na n leb n paama taaba ne koe zugã to la d na n pʋʋsa monsieur Tẽndr be wɛɛra Alassane Makoroni barka pʋʋs monsieur Kazadi barka la d na n kẽngame n tɩ pʋʋs Abdoulaye Kinda sẽn sõng tõnda barka la d pʋʋs n zĩnd b masĩn dãmb wã sõng tõndo wẽnna leb n kõ nin-daare.